Yebebela embu yesitambe siwele ekhaya. Lotshani, ibizo lami nginguthokozana Msweswe ngokwamasemula. Ngiyanamukela kuthi esifundweni sethu lapha sithi thina #Funda noToploss. Namhlanje ke siyokuqala isifundo esiragela phambili esifundweni esigadungileko. Niyakhumbula esifundweni esigadungileko bekade sikhuluma ngesabizwana. Into esayenza ke ukubana sahlathulule ukubana isabizwana siyini. Siphe ihlathululo. Sakhumbula bonyana ihlathululo zezabizwana zibe zimbili. Yakhumbula sathi isabizwana sithadluli kodwa isabizwana siligama elijamela usobizo nofana ihloko yomutsho emthweni. Akhe siqaleke namhlanje. Namhlanje siyoqala umunye umhlobo wezabizwana. Namhlanje siyoqala isabizwana samambala. Akhe singene sisibone bonyana kuyini isabizwana samambala. Lokha sikhuluma ngesabizwana samambala sikhuluma ngesithadluli nofana ligama lisithadluli sebizo emthweni. Lisetshenziselwa ukumadanisa, ukugandelela kanye nokujamela ibizo emthweni. Angitsho siyakhumbula bonyana lokha nasihladlula nofana sihlathulula isabizwana sathi yini. Sathi isabizwana ehlathululweni yamva nje kuthiwa sithadlulu ngombana isabizwana asijameli ibizo kwaphela. Ehlathululweni yakade bekuthiwa isabizwana ligama elijamela ibizo emthweni. Kodwana ehlathululweni yamva nje kubonakala ukubana isabizwana asijameli ibizo kwaphela emthweni. Isabizwana siyakhona kodwa ukumadanisa kodwa siyakwazi nokugandelela ibizo emthweni. Yeke nje nasihlathulula isabizwana sithi isabizwana ligama elisithadluli sebizo emthweni. Akhe siqale imbonelo zezabizwana esinazo. Bona, lona, yona, wona, zona, njalo njalo. Lezi zimbonelo zesabizwana samambala. Sinemhlobo emithathu ke yezabizwana ukhumbule. Sinesabizwana samambala, sinesabizwana sokukhomba, sinesabizwana sokubala. Lapha ke sikhuluma ngesabizwana samambala kwaphela. Lezi ngezinye zembonelo esinazo. Akusizo zodwa lezi, zikhona ezinye imbonelo. Lapha bese ngitshengisa kwaphela imbonelo esinazo. Asirageleni phambili ke sibone bonyana isabizwana samambala sisetshenziswa bunjani. Ukusetshenziswa kwesabizwana samambala. Isabizwana samambala singasetshenziselwa ukugandelela ibizo emthweni. Nasi isibonelo. Isibonelo sibize yena uDzwamari ukubana azokukhupha umsegwabo. Lapha mhlawumnye bofumana umsegwabo uyakhamba ke ukhamba nabo baba ke. Batsho babiza uDzwamari mhlawumnye uDzwamari lo muhle ngeSwazi napha. Kuthiwa sibize yena uDzwamari, siyamgandelela uDzwamari lo. Kuyabonakala. Sibize yena uDzwamari ukubana azokukhupha umsegwabo. Lapha ke isabizwana samambala sisetshenziselwe ukugandelela ibizo. Ibizo lapha nguDzwamari. Sibize yena uDzwamari, sigandelela uDzwamari lo emthweni ongehla lo. Akhe sihagele phambili sibone kodwa esinye isibonelo. Lapha ke singasebenzisa njengokumadanisa nofana sisebenzisele ukumadanisa. Nasi isibonelo esinazo. Zonke inkomo zibuyile kodwana yona izele umango. Lapha simadanisa inkomo engakabuyi ekhaya nalezi ezibuyileko. Ungakho sithi godu uyakwazi ukusebenzisa isabizwana usebenzisele ukumadanisa. Zonke inkomo zibuyile kodwana yona izele umango. Yona izele umango. Uyona lo ngiso isabizwana samambala. Isibonelo samaswaphelo. Kodwa isabizwana siyasebenziswa ukujamela ibizo emthweni. uGijimani usebenzela ngePitori. uGijimani ngilo ibizo esinalo emthweni. Nasele sazi ubona ibizo ngiliphi esinalo emthweni, sesingalichiya lelo bizo. Lokha ibizo nasilchileko ke
kulapha singasebenzisa khona isabizwana. uGijimani usebenzela ngePitori, yena usebenzela ngePitori. Kutsho bonyana lapha isabizwana samambala sasetshenziselwa ukujamela ibizo uGijimani. Kwakhitshwa uGijimani kwasetshenziswa sona isabizwana samambala sajamela ibizo emthweni. Naso-ke isabizwana samambala nangendlela singasetshenziswa ngakho emthweni. Ngithokoze khulu-ke mina isokana ledlomdlomi, isokana lakwamlotshwa, ikulungwana amanala. Isokana elasela umlambo ikuthu elagwabela ngemkobola. Ngithokoze khulu, ngibawa isiphande, sizakuhlangana godi esifundweni sethu esilandelako lapha sokhuluma ngesabizwana sokukhomba. Ngibawa isiphande.